Kana ha boi lheh jeng uvin. TMC ho loi toh gelna, abana, apopi bana RIMS kache ma, ache ma chet jeng kei jong chu kadam hin na. TMC ho loi ni na ha boi peh lheh jeng in. Chu tu hi Pathen lungset in adamsel in kum khat hung lhing tan, tuni jingkah pat a chu kagel hitan, ipi pi le kinei jou hih jongle maicham beh hi bolpeh teitei ding hin na. Pathen in chapa bang hoitah eipeh a, kei nungjui ding hin ma jong hatah a nam ahung let nung teng le nam a dinga natong mi khat hung hi ding. Keiho inko hi kive le, keiho inko bou hi kihi na. Adang ho vang seida tang kating, mun danga um ho. Keiho hile, neo a pat a Sunday school kai. Kana pon uvin, prize jong kana la uvin, kakitetna hile, kikhop khomna hile, mi jouse a panla mi kahiuvin na. Tua chu ama jong hi kei ban nungjui ding ama hung hi kit tan. Tua hi ama hi Pathen phattheiboh a hoitah tia hi khat le hung let nung teng le ama jong hi Sunday school kai. Eimi min jong alo tan, keiho hile kalet nung uva eimi min alo hin na. Ama hile.